Wia nĩũendee kwĩkũmbĩla ũtũi wa Kĩmanguru kĩlio mbunge kya Manyata kaũndĩnĩ ya Embu kwa kĩla kĩwetwa ta vinya wa ũimũnĩ ĩtina wa kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 18 kwa ĩsyĩtwa Stella Mũkami kũtiwa nĩ thayũ kwa nzĩa itekũeleeka. Mũthoni ewetwa, kana mũthoni ewetwa ta watiiwe nĩ thayũ mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ ĩtina wa kũwaa na mamina ũmũthika syĩndũ sya kũseng'ya syambĩĩa kumĩla ta kwĩthĩa ngũkũ na indo syĩ ngw'ũ vamwe na mwana ũngĩ kwambĩĩa kũnyamaaw'a nĩ maimũ vala meĩsikwa kana nĩvatonyeka kĩkw'ũ kya Mũkami kĩkethĩwa kyaumanie na ũthaithi wa ũimũnĩ kwĩanana na andũ ma mũsyĩ. Meweta kana ĩla wathikiwe nĩ kanisa wa mũndũ ũla wamũsũvĩaa kuma nyinya wake atiwa nĩ thayũ e mũnini. Twĩthukĩĩsye livoti ĩĩ kuma kwake Ben Mũsaũ. Mũtũtia Stella Mũkami atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda, kavindanĩ kala ũnekalaa ũsũvĩonĩ wa mwene nthĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau, na vala kwĩanana na ũsũe wa mũtũtia nĩ kana yĩla makwatie livoti ya kĩkw'ũ kyake, eweta ta maminie na kumya ũkũlyo avikie na ũthengeew'a vakuvĩ na mũsyĩ, nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5, na vala ũkũweta ta maiiwe kĩvindunĩ kũkonia ũthei na mĩtalatala ĩla ĩatĩĩawa sivitalĩnĩ kavindanĩ ka kwia mĩĩ, na vala meethĩie mwĩĩ wa mũtũtia wĩkĩĩtwe ngũa ya mũtwaano kana net. Time ya kuona mwili tukaenda. Huyo mwili ulikuwa umevaliwa kofia kama ya harusi hivi, kakofia kakiwa na net, na alikuwa na net kama ile ya harusi. Alikuwa ati wanasemanga kanisa yao wanasikana wakiwa wanavaa nguo kama za harusi. Juu hiyo harusi ati ni harusi yake. Haya, sasa tukaenda kureview mwili. Kwenda kureview mwili, mwili ulikuwa kama huyu umechomwa. Ulikuwa umeoza na hukuwa na macho. O ĩngĩ, ũsũe wa mũtũtia eweta ĩseso ya kũmumaasya mũtũtia ta yakalaatilwe nĩ mwene nthĩ ũyũ, ũla wĩthĩĩtwe aimũea, na vala kavulĩ kake kataavandwa mũsalava, na makũlya kĩtumi mwene nthĩ ũyũ amatavya ndĩni yoo ndĩtĩkĩlĩtye, na ĩngĩ ndaamanenga mavalũa ma mathiko. Hivyo tulisika mwili hivi, guardian na watu wa kanisa, hata hawakukula huku, walimaliza na wakapanda gari na wakaenda. Hata bye hawakusema. Tulimzika Thursday, 7th, 8th wa hiyo hiyo March. By saa 10, kwangu juu ako amezikwa hapa karibu na hii boma. Ndipo by 5 nikaambiwa na girandi kangu, kakaniambia, "Kuku mbili zimekufa shosho, na zinaonekana zimedungwa miguu." O kavindanĩ kau, mũsyĩ ũyũ wĩweta ĩtina wa mathiko ta methĩĩtwe maikũsĩĩa maũndũ ma kũtelemya na kũsaany'a, mevo kwĩthĩa ngũkũ syoo syĩ ndile ngingo, indo kũtemangwa, na ĩngĩ mwana wa mũsyĩ ũyũ ambĩĩa kũthĩnw'a nĩ maveva aya kwa kũvũwa, kumw'a ngũa, na kwovwa na makanda, mailasimĩka kũmantha ũtethyo wa mboya. Nilikuwa na kuku total 150. Zikakufa zile zote zinataga. Sasa kukakuja na style ingine, majogoo ilikuwa inashikwa, inavunjavunjwa miguu, inavunjavunjwa hii manini, mathagu sijui inaitwaje kwa Kiswahili, ilikuwa inavunjavunjwa. Haya, ilikuwa zinajivuruta hivyo. Hii last Sunday, nikiwa kwa kanisa, nikaletewa ripoti nikiwa kwa kanisa by saa 7 hivi, sikuwa nimetoka kanisa. Nikaambiwa ng'ombe na mbuzi zimekatakatwa. Na hiyo siku huyu grand wa Ryan akasema naenda kwa kitanda. Hakumaliza dakika 10 kwenda kwa kitanda, nilisikia amesema, "Mm." Nikamuuliza, "Ni nini? Rayo ni nini?" Kusema anasema, "Shosho, kuja unifungue, kuja na kisu unifungue. Nimefungwa, shosho, kuja unifungue." Kuamuka naye mzee alikuwa na huko kwa bedroom, kutoka kwenda. Mimi nilianza, nikaanza kuomba, nikishout. Shosho yangu alikuwa amenituma nikuje niletee ng'ombe manyasi, kakuja. Hivyo nazoeanga nikipiga kelele, hai nikasikia vitu zilikuwa zimenyamaza, nikakuja nikapanda pale, kasikia kakitu kanapigia pale kelele, katoka kwa kuku, kakamulika kuku ikaanguka, kakakaa pale kwa mawe tuwili, Kimbata kikakuja kikauma kichwa, ikamulikwa, ikarushwa huko kwa sungura. Hiyo kuku kikatoa kimkono, kikachukua kuku, kaenda nayo hapa kwa mti, katoanisha hiki kikitu, ikanyonya damu, ilikuwa na kastraw na kakombe hivyo, kakaangusha pale, ikaenda, ikakuja, ikaichukua, ikaingia pale, ikavunjavunja mathagu na miguu, ikaenda pale kwa mpaipai, ikaanza kuita Mukami, "Mukami ĩ, Mukami ĩ, muka." Nikakiambia, "We kuja hapa." Kikakuja polepole, kikanimulika, kaanguka, nikasimama. Tukaanza kukimbishana nakyo. Kaenda kikimuita, maua zikaanza kupotea potea, zikienda huko kwa miraa. Yuyu ene mũsyĩ ũyũ nĩmenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũvukũa mwĩĩ ũyũ, maiweta taw'o umo wa mathĩna aya. Serikali, munisaidie nitoe ile mwili pale. Hiyo ndio inatumiwa njia ya ghost. Hata wale wanaelewa Nigeria ni vile wanaoperate, ndio iko maneno hapa inaendelea. Na ile kuku zikiisha pale, sasa ni vile tumesimama mbaya na maombi. Juu hata mtoto akitoka hapa, hatutamuona tena. Serikali, mimi naomba tafadhali. Mimi sina nguvu ya pesa, nimeishiwa hiyo miezi 3 na kuzika hiyo burial. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.